Silwane. Bangamane bathi ngiyadideka bothi indaba temtini. Sakwethe Lapha ngesheya kamabusa lapha basenkingeni. Ngitshala lo ntombazane lo mfati wakaNdlovu lapha ngithi hey, bathi awuphela naba kulokwagesi bafaka lokwegiza phela. Manje igezi ngena lapha. Ugezi bathi awuphela bo, bathi awuphela lethi laba sekusesithi kwabo manje okusita yakho igiza kuyangithi uyisebenzisa kanjani igiza ngakhona kungagesi ngithi uqaphela usebenzisa kanjani igiza kwekuqala lama settings e-thermostat funa belapha bo 55 kuya 60 degrees ama settings 2 naloko ekuthiwa i-insulating blanket lokwengubo kwengibathisa legiza kumkuwa kakhulu kwenda legiza ukuthi ingakongela gesi by half yeva ke kulolo thathwa ngokodwa ukuthi mawumuntu nje ujwayele ukusebenzisa kakhulu ishower nesebenzisa kuma bathtubs because ishower kusebenzisa imali lamancane lo tawona legiza ukuthi imali shisisa lamancane lepo kuyi common sense kakhulu ya kufuna ungathi ungaba nalelwathi uyabona nje nanto lothi balile Silwane collect kuyawonga kakhulu lo gezi ngale gezi utheni ku EEC Energy for the Future.